Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lur, keadaan di camp Bukit Damar Putrajaya ini sekarang posisinya masih angin kuat ya. Angin kuat betul ini lur. Ini pohon-pohon sawit, pohon kelapa pun sampai hampir macam mau patah ini kena angin ini. Ini mau hujan ini. Ini ya, wah, itu ada yang terbang lur. Dia punya atap pun ada yang udah terbang itu. Wah, betul-betul kuat ini anginnya lur ya. Udah terbang lur. Lepas itu dia punya atap lur. Nah ini gede pun. Semua dia punya barang dekat depan, kue-kue terbang. Angin betul-betul kuat lur. Ini mau cuaca mau hujan ini. Angin kuat ya lur ya. Angin banyak kuat. Pohon pun sampai pada patah itu. Pelepahnya pohon sawit sampai pada patah. Itu atapnya yang ada lepas itu terbang tadi. Betul nanti kalau hujan betul deras nih hujannya, mendungnya tebal gitu. Tuh. Ada mulai gerimis. Angin kuat lur. Ini saya pegang kamera pun sampai goyang-goyang ini kena angin ini. Mudah-mudahan tak ada apa-apa lah lur ya. Hujan-hujan aja tak apa lah. Sampai angin kuat lagi. Lajuan angin ini per jamnya hampir dekat 100 kilo ini lur. Lajuan anginnya ini betul-betul laju ini lur. Lur ya, terbuat pohon pada patah. Oke, sekian dulu lur. Ini udah mulai hujan ini. Saya kena berteduh dulu. Nanti basah semua. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tempatnya lur ya. Mau pada ambil gambar lur.